Tangsalo Montri Shukla Charan Noatia ni yak romwi Omorpur Multipurpose Community Center ni kwtal nok doglam phiyogwi rijakha, manjakha IPFT bodolni tei kubun adong tei adongchwk song. O salo puilano Montri Shukla Charan Noatia no risa kanwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo ribbon rawi Omorpur Multipurpose Community Center ni kwtal nok doglam phiyogwi rijakha Montri Shukla Charan Noatia ni yak romwi. Aboni yagulo IPFT bodolno teibo kwrak khlaiwi tisanani bagwi koklam saka Montri Shukla Charan Noatia. Puila o chini press media rokno belai khe hambai yapharo. Tini ani departmentally kwbangma inauguration program tongo. Taisingo program chini kaisa multipurpose inauguration program paiwi tabuk Omorpur thangnani jorao, Omorpuro tei kaisa chini multipurpose community center abo inauguration tongo. Korbuk division committee IPFT rok borok request khlaimani bisingo oro chini Boiragi Dugan Bazar, chini regional committee ni party office, abo thangnaio chini kwbangma bosor twino chwng obono bebohar khlailai tongmani. Kwchar majao kisuta karone kwbangma twma hin problem ni bisingo kwchar majao kisuta off wngwi tongkha. Tini haino hai tei bisa borok kwtal khlaiwi oro amchaini Korbuk division ni chini leaders rok tongo. Boiragi Dugan Bazar elakani chini joto IPFT ni supporters, Tipraland hamjaknai rok, borok haino hai tei bisa kwtal khlaiwi tini office, regional committee ni office, obono inauguration khlainani bagwi ano koimani bisingo ang borok bai baksa phai manjak phaikha. Tini haino hai tei bisa kwtal khlaiwi obo office ni party IPFT ni Boiragi Dugan Bazar Regional Committee ni samung tangthani bo obo office bebohar khlaijaknai. Tei agami dino bo haino songothonik je kono meeting, executive meeting, official party ni je kono program sogram rok ba party no naikolnani bagwi obo chini regional committee ni office hisabwi chwng obono bebohar khlailainani bagwi borok tini joto lukurok kuthum laiwi borok tini obono inauguration khlaikha, ang phai manjak phaikha. Oboni bagwi ang amchaini lukurokno, chini IPFT ni joto leaders tei supporters tei amchaini lukurokno belai kheno kha kaham yapharo. Obo hai khlaiwi kami amchaio haino hai chini IPFT ni songothonno tei bisa kwrak khlai tisanani bagwi sara Tripura o sudu oro Boiragi Dugan Bazar amchai Korbuk elaka o simi ya, charidike no tei bisa IPFT ni flag, Tipraland ni awaz tei Tipraland ni khorang tei bisa kasawi tongo, tei bisa songothon ragwi tongo. Aboni bagwi ang belai belai kheno IPFT party Central Committee ni wngwi oro amchaini Boiragi Dugan Bazar ni amchaini lukurokno, Tipraland ni supporter rokno, Tipraland hamjaknai rokno belai belai kheno kha kaham yapharo tei lamsogo. Agami dino chini Tipraland ni dabi no teibo kwrak khlai tisai tlangnani bagwi chwng jotono sohojogita ma rwlainai. Oboni bagwi phainai rokno ang belai kheno kha kaham bai lamsogo. Obo hai uansukma kaham, uddog kaham, chini songothono teibo kwrak khlai tisanani bagwi agugwi phainai rokno ang belai belai kheno great salute yapharo. Slamnai, slamnai, slamnai. IPFT ni bisingtwi Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Sir Prem Kumar netritwe Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Sir Prem Kumar netritwe Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Sir Chukla Charan bisingtwi Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Sir Swapan Kumar Debbarma mungtwi Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. IPFT. Korbuk division ke. Korbuk division ke. Korbuk division ke. Bureau Report, Chini Khorang.